mi-chemin du périple de la vie, je me trouvais dans une sombre forêt, ayant perdu le droit chemin. Était sacré. Je n'ai rien vu de sacré au combat. Après 3 ans d'une haine glacée dont cette guerre barbare s'était nourrie, j'aspirais au repos aux côtés de ma Béatrice, afin de pouvoir oublier le passé, me retrouver. Je lui ai dit que tu viendrais. Béatrice ! Je dois partir avec lui. J'ai donné ma parole. Comme tu l'as fait, tu m'as livré à Lucifer. Elle a parié son âme que tu lui serais fidèle. Son indéfectible foi en toi était si touchante que je me suis dit, cette femme est faite pour moi. C'est à toi que je dois tout cela, mon ami. Maintenant, laisse mon pouvoir prendre possession de ton âme. Consommons notre union et ensemble, nous gagnerons le paradis. Ne fais pas ça. Oh!
La plus fidèle a perdu la foi. Le plus incorruptible a été corrompu. L'innocence véritable a cédé face au péché de l'homme, comme tant d'autres choses avant elle. Qui peut désormais me priver de mes droits? Attends! Il reste encore un dernier petit détail dont je devais te mettre au courant. Tu n'iras nulle part. Aucune âme n'est autorisée à quitter cet endroit. Ce n'est pas permis. Il l'a dit. Je commence à en avoir plus qu'assez de toi. J'exige de récupérer la place qui m'est due au paradis. Ma voie sera pavée des péchés des hommes. Et les tiens, Dante, seront le lit de ma renaissance. Et tout ce qui est bon disparaîtra alors de cet univers pour l'éternité! Pas encore. J'ai rassemblé bien des âmes au cours de ce voyage. Des âmes que j'ai sauvées de cet enfer. Et ensemble, elles ont maintenant le pouvoir de me libérer. Mon père, ma mère, mes frères, absolvez-moi! Ce pouvoir, Dante, utilisons-le ensemble. Toi et moi, mon ami, imagine ce que nous pourrions accomplir. Je ne préfère pas. Dante, et j'ai le pouvoir de t'unir à ta Béatrice. Tous ensemble, nous régnerons sur l'au-delà et ses royaumes. Cela n'arrivera pas. Dante.
je ne mourus pas, ni ne restai vivant.